Merinding, beberapa pemain sinetron Genta Buana menangis saat Lesti Kejora bawakan lagu khas yang sering dinyanyikan saat film tersebut diputar di televisi. Bukan tanpa alasan, Lesti Kejora yang nyanyikan lagu tersebut dengan penuh kesyahduan dan kemerduan serta penghayatan yang begitu menghanyutkan membuat pemain sinetron itu terbuai mengingat kenangan mereka saat berperan dalam film tersebut. Momen-momen itu seketika diabadikan oleh para tamu undangan yang menghadiri acara tersebut dan saat ini menjadi topik hangat dalam berbagai media sosial baik di Instagram, YouTube, atau media lainnya. Tepuk tangan, sorak-sorai langsung pecah dari para penonton yang menyaksikan momen tersebut setelah Lesti Kejora selesai bernyanyi di atas panggung itu. Sebelumnya, seperti yang diketahui, Lesti Kejora dan suami tercintanya yakni Rizky Billar menjadi bintang tamu serta tamu undangan spesial dalam acara tersebut. Tak hanya Leslar, sederet artis dan penyanyi top tanah air juga ikut memeriahkan acara reunian Genta Buana seperti misalnya Phil dan The Academy. Lesti Kejora juga sempat mempersembahkan beberapa lagu terbaiknya serta juga sempat berduet dengan Phil dan The Academy di atas panggung yang telah disediakan dalam acara itu. Begitulah informasinya, jika ada kesalahan, kami dan tim minta maaf.